Тоғысты налы бастап жатқаны емжелерге ақшылы қабы захиделер. Мындықы оңдай республиказар кадрларыны тартырп өгінің керілші. Келістірі закон проектын өркішіптің президиумы көрібіскін. Пинка күнді хас қайрылы жаң учерденелерді тоқын жатқан емжелер хазны полызен алшыцаларда ол сетіктін стапек пенже. Иде республиканың емнің тұруларына амда пөз көгірдігілік пөзсөзше емже четіс пенже. Аныңар пір сентябрдың алзар пазы елің мүн күзі жұртып жатқан горысар пастағызна тоғынларға келген емже 4 миллион жа төлелер. Сақмынтық полызығыны ағбындағы қарыдастағы пазы сайына горыстығы емнің учерденелерінзер келген терапевтарынан педиатрлар алырлар. Алдыға фапторзар тоғынларға келген фельдшерлерінің медсестраларға 300 мүн салковы төлелер. Аның алынды 150 мүн салковы берілжен. Пасқаларына пүрселігер мұн салковай ползық көрілші. Мұның пасқа жүкті аренда алған емжелерге айзай онар мұн салковай қозы төліп тұрырға чарыдылған. Бұқай үшін емжелер алдыға фапторды пестел тоғынларға керек болырлар. Республика бюджетінде ол қорадығыларға 4,9 миллион салковай салып барған. Піске ақша жетіс пенчті де президиумның арлысшылары правительствоға хабыс берерге күстінгенлер. Алған жарыдығылар келер сеседі үзірілірлер. Сынды дізен емжелер сүрін хакас шерінді табырық бөгірге керектілші. Көрілген ақчы сетіктін істі чартықтілі жабызар. Аныңар келер жылды емні керене тұрыстық болзық берірге жарыдылған. Харыта санер тоғыз хостыры өркі шөпті улух үзірік барыр. Бұ чағынғы сесияның парламент жазы бұ сұруға үнітін чарыдалар. Сан-Перестік шоқты неме қай қайландырырға керек, аны үзірігінір экономика политикасынжы комитеттің челінді. Харытыс Анир тоғыз нуға барыса ғылбенші, ана пұсырғыны өзірірге пөкітчелер депутатыр. Разрестер Харытысты көптің көпілі қазып, Европаның Китайға сатчалар, ше үрткен жылды бюджетке 1 миллиард 300 миллион салковай барыс кірген. Анцы ағбындағы пиво заводын аналога сенінші. Правительсті шазы тұзынды экономика телезінші министр шуқтудыр. Ше аға доклады шетірі тоғыны бізірге керек. Сағым анды республика шуқтық жыларын сақсыры чытқан өн сұрғыларға нандырық шоғыл. Хыкасиді бүйінгі күнді Харытыс анып, шетті предприятия айғасшы. Ше олардан бюджетке түрлеклері пасқы-пасқы тіпші өркі шөпкінезінан пастағы орын жүзі Юреш Бегальских. По правительству часа хостер постаралдың дұрсыру хайдың тузы постарал по Харытыс отраслидан пиршілші адачы по экономика, социальной сфера Хыкасиді. И мұнды совещание ирткан ходил правительство часть ирктыр дарга. И без депутатор сурдурды прай кёдургов сходи сурдур трухшелер. И чон и по университет пстун тадар чон ирктарган ол экологии хостра ходи вот тусы вообще по Харытыс отраслидан пиршілші Хакасия. Депутаттар өдік разрестер албыны орнық шытқан орынды түлебен жеткенеріне қайық әліндіргенар. Анзы предприятияның налог түлерін осқылыр шоларын сынықты бұзыр ондай пірбенші. Өдік өркішіп, социальны партнерствыдың аршөптізік қайде толдырыл шытқанын пілерге етші. Андық шөптізікіні Харытыс анажан пірікстер орындағы үлгілерінің болған нашылға етсілгенар. Базы парламент ХКС-нан шершаян министерствозына тоғызды амғызына қайғы түзімнік апарырға шықпшы. Білдістігініміз нұға правительсті кізізі өнітін комиссияды шоғыл. Анды шершаян Испайынан тұзолынар сұрғылар үзірілчелер. Прай пүшіптір доклады орын табырға керектір. Құмыртқылы сатарын отырттыры тозыл парды. Өркічіптің күстін ізінің ол шақсы керек прай республикада апарылғын. Лепекада чадығы салдатыр атары ұндудылбызын сақсының ештірілген бұт шөрім. Шиңіз сатарын өскірірге 2000 құрбыжық алылған. Хұзуқа ғыстары тектіңіна талылбан, олар Сибирдегі тайғының өн тәне пұлчалар. Ирткі неделеді олар Арджиникейдзе, Шыра, Пазы, Ағбын пілтірі аймақтарында отыртыл парғанар. Аның алнынды Ағбынды Пазы құбыжырды. Депутатардың пасқы жөрімге орындағы үлгілер Пазы халық шоны қозылған. Хұзуқ ағыстары өскелдзелер алырды сілік болыр тіпші, өркі шөпкінезінің пастағы орын жүзі Юреш Бегальских.